Miam gitamte ngasigi topic caste census a necessary tool haibasudane maramdi caste census se to widi matam kuina dagi ngangnar ka lakpa aduga yon masi parliament da bawda ngangnaba parliament dagi hendoroktana ato political gi kari gi hek lakpa kan event hai tarati election gi kari gi campaign da dum lawnaraga lakpai wapham dune aduna ikhang khangok dona haibatai ikhang khangok dona yam thajadana tang kuntra si april gi oidoi ni aduga wednesday numite Wednesday numit ki kari meeting sing matang cabinet meeting sing matang pangtorok paning matang pangtorok pakanda masi se cabinet ki committee on political affairs na lorok pa adugumba decision namani aduga taseng badi masi ki se hana masi ki kanu to buse cabinet committee on security issue pangthok pagi hek matung tarak pada aduga cabinet committee on political affairs na caste census se ki masi paikhan agani haibagi warip ama lorok pa haibata yam nga lisna karigi no harakanda tanja se Pahalgam terror attack ki matungda maroina center lengang na prime minister na lusing kanda cabinet meeting matang pangthori super cabinet meeting pangthorok pa security ki karigi high security ki pangthok pu sumayam legra lebagi di tawodabo cabinet committee ki matang pangthorok pa kanda caste census sidi thoina khaludaba miyamna aduko Pahalgam terror attack ki matangda Laingakna kari paukhum pigedage baramdi 22nd khoi tang kuri thoi april da thokhiba dugumba thokdok tu yam nungai taba lebak pumbada khoidou chawlan ba duga yam nungai handaba duga madugi paukhum amdi phibum thokto prive se praja singi wakhal da thamoi da phawwa phumoin tokdana cabinet meeting matang pangthorok pase Pahalgam gi terror attack matang da lorok kadrai na khanba aduga madugi khara mayam na khanru da bai batai adugi khanru da du kai part no har kan Caste census se lakadauba paikhalakadauba leibak da pumna paikhalakadauba adugumba census ki achouba exercise ama oini maduga loina na caste census su pangthorokani haibagi decision lorokpani aduga loina yangbiriba punamakpu khoigi impact news gi manung da ram lokchari aduga lakadawa phamdi caste census se maroina matang charbra aduga masi yamna tangai phadaba paikhataba yadaba thaba amu oibra haibi wafam amaga ahum subudana kaino harakanda BJP as a whole maswai se caste census se masi tohom thokte aduga kariguma kanda hai wafam se prime minister masan haijabada caste census tobagi wafam de ladder caste census ki matang da khanba simak pau papni hairimni aduga ikhang khang lorok pusna marmor kanda kaino ne masi buta sengna pangthok kodor bajala aduga tasengomakti swaida mu harakanda opposition ki role harakanda congress na center ki thakta congress na Rahul Gandhi ki side ki dum hair lai caste census pangthok pom thoi hai na aduga karigomba kanda congress na rule to wa aduga state sing da caste census ki karigi masi ki process se chathaba sing kari sing lai aduga maruina caste census se BJP masa gi ti kan yadabani na Rahul Gandhi na magi iroi loibo ward se kaino harakanda hai gi se Narendra Modi ki lengak sina caste census ki thabak se suksoi dana pangthokani haibe wafam su magi assurance su piki swai da kumna khana tana batan jane lo lingin bidu ge sungi ai gi thang phambiri base advocate puyam tomsa president all Manipur bar association ni yan tamo tomsa utaram nokchari ru tamo tomsa oi de lingin bidu base professor KS Kumar San head of department statistics Manipur University ni ai oja Kumar Chan bu taram nokchari ru oja Kumar Chan gi oi da ai he ye ta thang phamine jari base oinam na bekecho vice president JDU Manipur yan an base oja da lak chop tai baroni statistics ki kari gi choba swaida role ma na oja Kumar Chan maroina hojik si caste census ki kari gi masi pamba basina wafam da na foreign pusalpa ya baka da pusan jarke to wodu caste census ta sengna tangai phadana paikhat ba ya da khongthang ama oibra adu kari guma kanda lengak sigi harakanda India pumugo yengkanda nahan gi leruba decision se pangthoni haiwe decision duni swaida data sing kari sing mathau gam ta ga dong mali to wodu lakadawa paikhat pham thoba adugumba khoigi lengak leibaki census saina masigi routine work on majori census siga loina caste census su tu na chakani habini oja swai di hanan ba opening remarks opening comment meaning ki ofam si hai kenom ta han ha da duk so hobi
तसेंगबदि अइजे हेड ओइरमी अदु था मरिगुंबा सुरे अखोइ रोटेशन लेदन सिमतंग थोकचा होगे ओके नतदि पब्लिक न लान लोगे हाय तो हुजिक ओइंदी हेड ओइद्रसु दुम पुदी पुबिरिबा ओजादी ओइदि ओजादी ओइदि सो आइना हुजिकी ओजान सेंगदोक पिरामिना हेड ऑफ डिपार्टमेंट दुदि थामंगा तरुकि मांग पुरंबने हुजिक मक्ति हेड ऑफ डिपार्टमेंट ओइदि ओइद्रे तगदो हाइडिबा स्टैटिस्टिक्स डिपार्टमेंट दा अदुमक्ति लेरी मणिपुर यूनिवर्सिटी की प्लीज गो हेड ओजा मानी मानी अमना मो अतोपा पॉइंट मना यस याम जुमा फमने कनोदि उलेतो फमदा युम्बीने केगे ओइ हेदनि सिगी पोसे केगे ने युम्बी ओइबा उलेतो फमदा केगे ने युम्बी ओइबा हाइदि अइ मक की स्पेशलाइजेशन दि ओइदबा अदुगा अइगी ngамजबा खरदि अदुम पब्लिक ता बेनिफिशियल ओइबा ngамनबगी थाक्ताइजु थमदि थमजगे ओके ओजा हुजिकी दो उलेतो फमदा केगे ने युम्बी ओइबदो ओजाना इसागी दमकता हाइबीबा अदुगुम बोफम ओरदि ओजा अदुइ दुबाई आई याजरोइदोनी मरमदि ओजा खंगदोनी हेड ऑफ डिपार्टमेंट चु पाइर बिबिरमिनी स्टैटिस्टिक्स साइना हेक लाकप कांदा मरोना अखोइगी कास्ट सेंसस एंड आल्सो द लेंगा की रूटीन ओइना चथबा सेंसस सिदसु अदुगुम डाटा हाइर कांदा स्टैटिस्टिक्स या मथौ ताबरिन ओजा ओजा गुम नंगसी इंपैक्ट न्यूज स्टूडियो दा बसिगी गेस्ट होइना फबि बसे वी टेक यू एज ए स्पेशल गेस्ट अदुना उ लेता फमदा केगेने युम्बी ओइ हाइबगी वाफम दुमदे आई याजनिंदे लोकथोक पिरो माइंड दगी सिरि ओजा प्लीज गो हेड होय अखोइसे सही तरा तरा खुदिंगी को वन न लोइबा 2001 दा मा 2011 दा मा 2021 दा मा ताबने 21 गी जुजि लांगनरी तौनबा हुजिकी 2011 गी सिनि हुजि अखोइना कास्ट सेंसस हैना तौखिद्रो पोट अमा सागत कदोइन यस कास्ट सिगी सागनबगी दमकता मणिपुर की कॉन्टेक्स्ट यंगगदी आई नतबा अंगोदगी हेना हेरबको कोई प्रोफेसर आर के नरेंद्र अदे एन प्रोफेसर एन शरद यूनिवर्सिटी की स्टैटिस्टिक्स डिपार्टमेंट की मोइदि अमसना हेरे अदु आइजु मोइगा दुम लोइनबदिना आइगी खंजबा खरदुनी मसे तंगाई फदना तौदिया तब पोट अमदि ओइरे कास्ट सेंसस से ओके अदु मसी याउद्रगदी तोप होबा क्या अमसु लय अदुगा 2001 की 2011 की सरापो रिपोर्ट टी अदुम फोंगदनसु लय अदि हंदक इनौ नोबदा अखोइगी मयाम खंबी हुदा याबदको कि थिमोथी जिमिक IRS इंडियन रेवेन्यू सर्विस तलेब रिटर्न ने माने याम फजबा अमा अखोइगी संगाई एक्सप्रेस ता ताई कुमरी दा अमगा याम फजबा दता खरा माना लेरिंगे की मतम गी अमा हापे अमुका हंजगे एप्रिल की कुमरी संगाई एक्सप्रेस ता अखोइगी कि थिमोथी जिमिक इंडियन रेवेन्यू सर्विस रिटायर तौरबमना टॉपिक ती delimitation and the NRC issues in Manipur है ना सिमा याम काने अतोप मितुस याम काना गनी माना हापी रे पजे मसी अतोप एंगल क्या मुक तो इथोपे आबसिंग दा कोई सीन नबा मसी कोई मथौ लेरा अकांदा कोई मसी सीन नि बीन नबा आइन म्याम दा थमजरी सिमा ओके सो कास्ट सेंसस से ओजानो जिक तापी बदा पांगदी पांगथोरक्त्री तौदो मसी पांगथोक्त्री मांगदा डाटा मयाम कलेक्ट तरो कांदा प्रिपरेशन हम दि चंगनी हाइबनी यस मतम दुमदे कोन लाक्सगे तौदो कास्ट सेंसस से तंगाई फदबा म ओरिबा या मरु ओइबा म ओइदोर से करिना नो सिने ओजा अकन हुजकी 2001 दि कोइ लई रे मिसिंग जे होय सिगे मो याम इन डिटेल वेना अनि थोंना तवे सेंसस से अकुगी सेंसस ऑपरेशन ऑफ इंडिया ना अकुगी स्टेट पोरमपात लेबो ऑफिस हम जुलै होय अमना इंटरनेशनल IIPS है इंटरनेशनल इंटीग्रेटेड पॉपुलेशन स्टडीज है बकनो IIPS है खंगनै को होय बॉम्बे डिवोनर दा अदुना इंडिया गवर्नमेंट की अंडरटेकिंग नि को यामना फंडेड ओइबा इंस्टीट्यूशन नि यूनिवर्सिटी नि अदुना सु मुक तवे अखोगी फैमिली हेल्थ की मतंग की लोइना मोइन तवे को मोइन सु अम तवे अदुना मसी सुंतो हेक तहौद्रगदी अखोगी अतोप मिटोप संगप फॉरेनर संगप सिगिसे अखोइदा हें फादोकपदा खंगतोकपदा यामना हुजि की ओइना दि खंगदबे दो तुंगदि यामना खुदों चादब थोखनि सिन ओके तुंगद खुदों चाव थोलकने तवदो पाइखक दो थबक से वरुम दायदि कानानगने हाबनि सम दारे कांदा दुगो हेक उबदबुदि कास्ट सेंसस सारे कांदा जाति हाइब करी जाति नो हाइबनि अहानबा सेंसस सारे गने एज ए होल पांगथु इसी मिकोक थिबै थबकनि मिकोक थिबदा कास्ट सेंसस इनबा इसे मिकोक थिबगा लोना लोना जाति हाइबा जाति खोइगी हिंदी दा हायगना जाति जनगणना हाय मसिगी सिमकी टॉपिक से मरमदि कास्ट सेंसस हाइबनिना माइ माइ कास्ट सिंग से करी सिंग से कुपना थिरकपा मा मतमदि चंगबा दुगो डाटा कलेक्शन तौबदा डाटा अचौबा हाइतारे डाटा साइज याम चौबा फिमनि इंडिया इज होल
population yamjabani na aduga census pangthok ko ma pending ora lebedugi matung inana maduga loina na pangthok pa haiba kanda yes kari challenges lakadab no haiba joren makata na kamina batai thank you yan han bagi round goina oja kumar chan aina mathang lak chapse tamun no bisu tamun hu lak chapse mai khara political engad lak chaki ko political engad lak chani ngi ngai ha kana hujik se maruina masi ikang kangong dana ikang kangong masi BJP na luchingba central lenga ki u turn bu hai sam har kanda akhang ngai sing hai bada political engad sing hai ba kanda kari gi no har kanda matam koina ka census se sungya mak yadra lak hai batai ka census se prime minister masam phugdi ka census to budilana ka census ki maram da khan bhamak simo pap ni hai mina BJP na karigino ikang kangong dul tawo handa ki belga mete ki matang cabinet meeting sum pangtoro pakanda kang kangong dul masi ki decision am lor pose political inarcing haibna masi Bihar ki crucial election around 6 months ki matung da taba ya na khaliba Bihar ki election ki chu swai ki chu tanjam logu male but as a whole ka sense pangto pai che pai the bodu data achobam de preparation di changani haibne yana na political election de ki tamo kamai obligation tamo no Sir, no do lag trige the caste census se kai no ai jong tang ai explain tarong be what is caste census se India se yamna makhan ge caste am leiba ko ni broadly budi kare ne brahmin adagi kshatriya adagi kai hain vaishya amasung shudra and broadly khaidu eko ad broadly khaidu se ke manung sida jati se lising dong leiri aba se khudam oina haida vaishya ki manung thu jati lising leiri adagi shudra ki manung thu lising leiri khudam oina haida suppose ekoi na sum ubada khwai dagi aton ba jati ne adan khoi gi shudra ai leise shudra se thangai sengwe di kaino na manu na sahi lising ani ga chamri chamga gi manung da khoi gi India gi society si division to mo tam se da labor class si bu shudra oina Khanarami, Hainalorami. Masi Manuna Torumba, my division see based on occupation, Kanaguma, Mino Tori, but Tavak to gi, Juda Matung in a termi, Kanakariguma, Matamdur Hainabam like caste is not by birth, caste se magi, Sinpamdunani, Mana, Pai, Tori, but Tavak Dunani, Sekudan, Sudra, or Bomasasu, Equa Sikarna, Mahabrata, Ma Sudrani Harimni, Adubato, Mana, Tien Kappa, Copa, Mata, Ketrium de Gitadi, Hen we Helibani, yes, Aduna, my occupation, my Honazabaduna, Kasi, Yamno mobility, Levi Mong, don't let me, Hariba. At over a period of says, listening Aniga, Sai, Chami, Samai, Matung Sida, other divisions, Muktaunra, Mok, Kanosida. Sudra gi manung sida su ang pa kaino jati khan lei gre ba se khudam moina hada khwai dagi ton ba sudra gi manung sida su classification khwai lowest strata da lei se asagi scavenging to ba hai scavenging to ba se even hojikti khara bodi masi scavenging evolution gi ek kariga lei he kwa masi mi gi amang ba si phogwa kari hai ni koi gi septic tank lei dringai matam sida koina makutna chalaga khokalaga makuk taw puraga haido kodori ni hariba sige hek related service amana hojiki khoi gi sewage tank ka sengdok pa khotok pai le dra ko masi si kwai ton bijati kambu sen taw doi ni madu gi maming di kaure adegi amuk mi ma siro matung sida turen mapanda poloi bugi sisu aton jati amuna muk tawri hariba ko sudra tamamagi sanabida hoisu tawri bani hojik suppose ganga ai mapanda leiba sigi tawri ba tabak tawri se brahmin na tawroi sudra na kanor tawroi sudra gi manung da su khwaidagi makha da classification leiba sina amuk tawduri ne ba si jati sina adagi amuk khari kai asidi khadang hagalaga na chamare no leiri dobi leiri ravidas leiri makhan mai occupation sigi matung ina kanor lei aduna moi si yamna India society se yamna divide over structurally divide over aduma society ni ai khodo masum pibe wane ko ada caste census se British na to matam da walingai matam da 1891 dagi 1931 bhau tormi and high 1940 last census ki kaisra caste census ki to 1931 ki data ji phong ami 1941 ki di phong di ana dumain tong to hi amasi to bagi main purpose di British na India ki le social structure ji khangning e hariba karamba group na kaya yamna masing yamba kaya yamna makoi economically phaba phataba makoi gi mainly makoi administration gi purpose da oigan en khali 1950 da je ki 51 ki census to matam sila dumai hai se jola ni runa
Prime Minister oi matam da India da caste census tau se torgum si masi toraga khoi already divide tar society se masi data me am se puthok tu khang lawai di society si amu hena further divide tau se pam de we want unity si ne ba masagi aduna all along masai Congress na su hojiki hariba kaino sida caste census ki against lag pani ada hojik la iba cabinet ki decision cabinet committee on political affairs and hai ko wa kaino na sar na hai do madun lord iba decision se karam kan da caste census se tawga ga da next census ta next census se karam kan tawga ga hoji phok khang de 2021 do koi postpone tawgre madu pungtok tu oga 2031 tawgudra census sida tawgadra most probably 2031 da tawrakadra ina khali mara sida dik census tawgudo su mande adu 2031 da masi tawrakani ina khali ada political angle lagi yang agadi BJP no all along Hindu tabagi maruaina caste Hindu aina hai caste Hindu si Brahman gumba Khetri gumba upper caste singsi masigi vote si moi vote bank oi masigi vote bank si Tugai na when opposition the Labour Congress Party na somehow caste census tawraga division tawraga masi khaidu oga adu magi adu mama tawno ba tonga kana tawgena Congress na tawri sisu magi everything is a motive se politics ngata ne ba tawse caste census or su masi politics ni natraga masi ge afaba saisu lei ko ada ay amadi political gain ge dong ka tawbuni adana kari dawi damakta Narendra Modi na tawrei bano haibasidi possibly Bihar da 2025 ke October November da election tawni na hai Bihar di Nitish Kumar na tawduna caste census already tawgre aduna Bihar da level opposition mayam Congress amsung RJD na caste census tawbion demand tawun lai aduna ngasagi leiriba opposition gi leiriba demand do madu preempt tawba haigadra madu ge kamamu muthatna baida magda caste census tawsira haina BJP na damaina masi decision laurakpani adubo caste census haujimak tawgodo banate it may be after about 6 years ko 2031 tawraga ding asi degi sahi taruki matung da lakadori neriba masida lakadeba enumeration se makoina haibada masi digital oina tawrakani modigi data capture tawbudu enumerator tharaga imung ngomel salaga masage caste makhan mayam se haidori ni si mayam se digital oina code pidna khodna capture tawrakani aduga masigi afaba amana kamai tawna government ge affirmative action naina khara leiri abo affirmative action se normally tawse government service ta reservation for piba education institution da reservation piba adagi health care ge da khudam oina harber 2011 da socio economic caste census report haina ma leiki ariba madu data adu matungena prime minister ge nasagi ayushman bharat ka haina leyang bagi PMAJY benefit sing du phangba ya bagi to alba lakh manga phau leyang bise haiba socio economic caste census report 2011 yaw sing automatically moi se zum haiba lakh manga ge se enroll to bu ya ge ariba maduna health ta education da adagi kana ba piba mayam se government ge welfare ge service mayam se delivery da masi mating pang ka dob di yam laiba affirmative action da adada ato pamana masi caste census taw matam se da socio economic profile su yang ga doini hajik phau da lai sidi SC ST gi data ri lawe masi gi benefit mayam job ke reservation education ge reservation mayam se haiba schedule caste ki manung da su khre hena chakhat pa kangbu um leiri mo koina khulong ja ba se loi la lau lai re ada aina ngasai aha mata palliba ngasai gi kwai gi untouchable dalit ka hariba kangbu aidi suppose South India da di ke yamna sathi ge da sudrai kangbu sing si lambi chala meng khala se madur brahman gu kari gum la ga di magi mami du net ka ni edna brahman sing si soro ki matai da thaidu en hai brahman ta ba sudra sing si ayam na disability se len ba social discrimination leba disability leba masi mayam sing si leba yamna India ge se duna masina challenges waraga ekhoi ge unity thambada kai boy ba development lakpada kai boy ba aduga data si khangaga equine for better delivery of services for better allocation of resources and high equine hen resources suppose ko mo ra ching gi mating pi reng khal siwa prime minister gi hen lai du di kilo manga pi bi mo da tara busy ga na hai bi ya na ko madu identify ko mo sa bhoduna khara handara shu khara na lai ba khudong thiba nangba khudong sa da buduna hen hengal ba adwai gi area am di masina adum positive side yeng pani merit tu yeng kan da di adu gum mo hen gani adu demerit har kan da already India da
ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯇꯣꯟꯗꯕ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯗꯇꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯍꯥꯟꯒꯩ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯗꯨꯔꯝꯃꯅꯤ खरगे हेन खंगला कांदा खरा हेन डिवीजन लाकद्रा सोकप याबा यादबा अतोनबा खरा अमु वांखटपा हाइबे पोस्ट देदा यामने हेन खुदोंग चादबा थोलकद्रा हाइबे अकीबम दि ले हाइबनि सम नाय कांदा डिवीजन लाकद्रा यस अदवागी पोतु आई गाक्तंग खामजरगे बरोइना तावोना उसन थंबी स्वाइसे पॉलिटिकल याम वाफोनि पॉलिटिकल की ओइनि येंकान मु पोइन येंकान दा हुजि हुजि की ओइना ममांग खरा चही खरा सुम येंकान दा ओपोजिशन साइड की बरोइना कांग्रेस राहुल गांधी कास्ट सेंसस से तबदबनि हाइबे करिगी कास्ट सेंसस से तौब यादे मसी कानदे काइबसे मु बीजेपी की साइड तगी तौबदु इखंग खंग नोकदि लौरे कास्ट सेंसस से पांगथोकनि हाइबनि यस तसेंग मदु थबो नं थोरपदा मतम खरा चंगबा अदवा एरिया दुमा होरेन ओजादा मु लाक्चरसु तामो तोमसा कास्ट सेंसस सिना सोशल जस्टिस हमदि पीनी हाइबगी अचौबा थाजबम दि लेदि तामो यानाना ओपनिंग रिमार्क्स हम थंबिरो आइना ऑप्शन जदिदुना कास्ट सेंसस से सोशल जस्टिस हम सोइंग तौरनि हाइबनि कमाइन थंबिनि यम चुमे जी तसेना है तारगदि कास्ट सेंसस से इंडिया दा कोगी कोर्ट यंगदा मसी तौरमी से ब्रिटिश के मतमदा 1881 टू 1931 के मरदा मसी कास्ट सेंसस तौरमी कास्ट सेंसस लेव की बसी ओदा कनुना सहाय बिगरे मनम के सोना सो मसी कोगी इंडिपेंडेंट फंग मतमदा प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू ना मसी कोगी को सोशल डिवीजन से हेंतो हेंगलकनी हाइदना मसी रिइंफोर्स तो बोन थोकनी ना मसी लेफन गिबनी मसी ख्वाइदि nga ibam di hujikta sengna hai ta di usek mayam le ko usek musin thibu gumani ni langja kya le kwa kya le chendrang kya le thibu gumani nata tar gi di maram di kegno da ka se si moina ko adu ni politics ni adu ni adani ha bi tongam dum jakhre ko politics di kas masing thigere thairu ra ji moi ge mapalam da di moi sabe ge politics tong ri bisin adum da hai ta ga da khoi manipur gi di thoidong na leiti adu ta sengna masi gi system ji tog da ta ga di khoi ge Manipur de laiba community khoi che ko community kontra ni phuna puli bese kamaina masa khangdo sumaina masi tongan na masing thi dragadi kamain khangdo no aduna di masi am sum khanba matam da masi khoi gi ko khoi Manipur gi oina di am laibak thibine khoi na sumaina India da yaw rum tam da ma khuma khangda bai po da mai khoi yauksalu bese taseng hai ta ga di ka si ota ga di masi na masai gi ko moi hojik hai se India da moi gi ka si keno mong ne hai ko kas lising hungumba do sab kas na lising kumanga gumane hai bo masi khwaidi gi maru bi ate ki puna tab da lai pak sida kana lairi no hai bi masing si khangdok tragedi kamai tok dori no aduna masi kas ki keno si yaw da bidi population masing thi bada kas si pi da bidi gi hojik ti imbalance ama ko sina sigi group sina masing hengale angang yam poe sina kidam poe adi population de imbalance lakta dana hoji imbalance lakpadi ki ne hoji political crisis am tholei se maram de kai gina da ngasai ki ko ai adi mamin de panjori ko sigi kambu sina angang nupi amomna angang tare ni pan poe sigi kambu sina angang amani de hen pok tre hai ka di masigi poji ka ba hoji ki ka si ngasai ki kano da population masin thiba matam da masi yawum ta ga di masi khanggadam ne aduna smai tawduna ka system da population thiram bigidam tu natro khoi gi maitai singje british ki matam da khoi je plain tribe ni kathi maitai ne leimni kuki na suk leimni na ga na suk leimni na masing khangi je adu natro aduna ta ta ga de khoi hoji ngasi khanari ji ma pam am da khongwe admai tawduna ka masing thiba da ka yaw da ba se masina ngsa gi population singi manung da madugi khudong cha bu lawraga hoji madu da sanaba ya ba yam leiba hoji am samna habda khoi gi amam da da census population masing thibani census da khoi gi india government gi policy da yum am da natra nupi mana na pa mana nga chukte en helano hare pai gi henjalame madai da ngasai gi khoi gi kaino si punishment leite adu bu khara di hari am angang adu gi hen tar gi vote le phan da ba adi government gi thobak pi da ba kaina leire ko maduna di amoena problem ji tholakadri ne aduna ngasai gi phajana yengwi mo ta aduna di khoi gi india si da hoji tawre bu pochi ko angang tariet pokera nipan pokera afaba angang du thobak pi hum thobu na to angang pokpa di masing du gi matung ina moi thobak pi ro hai tar gi di kari arthunu bu tholakadri do karam ba society no bu khoi lakadri ja aduna taseng na hai tar ga di ko india gi oina di mase khoi ni yengba matung da yam laibak thibani kano gi matung da independent phangaba matung da ngasai gi matam du gi palamba government duna tormi se khoi gi india da leba population se moina phajana
ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯗꯨꯗꯩꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯅꯤ ꯑꯋꯥ ꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯁꯣꯠꯇꯕꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯇꯧꯗ꯭रे ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥꯁꯀꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯨꯔꯦ ꯁꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯨꯔꯦꯗꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯀꯨꯞꯄꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯒꯗꯕ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯛꯁꯇꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯅꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅ ꯍꯥꯟꯅꯁꯦ RSSꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯀꯣ ꯃꯣꯏꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯒꯤ BJPꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯍꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯠꯅꯔꯤꯗꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯦ ꯄꯣꯄꯨꯂꯦꯁꯟꯗ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯣꯄꯨꯂꯦꯁꯟꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯈꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯅꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯀꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯀꯥꯁ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯀꯥꯁꯀꯤ ꯄꯣꯄꯨꯂꯦꯁꯟ ꯊꯤꯕꯁꯤ ꯈꯪ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯪꯉꯛꯏꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏꯅꯣ ꯑꯗꯩ ꯌꯨꯔꯤꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯌꯨꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯧꯅꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯩꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯦꯀꯥꯅꯤꯖꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯏ Okay.